Kay haninge, kay daw balak pa no? Nupa na nupi manaklak pa po kay uinige. Ngasi ingzimati ay ka puthara si kadaroge. Nangay si kayo ino eh. Nupi wena uy kadaroge. Tampap wena nupi wena ubagine ay na mapamsila isi. Lembi ya? Lembi? Lembi ay na tabak thagaramne. Kanam kangwe. Only you and me. Loire. Hangko. Nang yu yam ngawra male. Se. Sida bazan pamo. Aina na khoigi marakta yauri base. Nangumba phattaba mising se loisanabagi damaktane. Aina lamben khangdana soibadagi. Na khoiga thengnadana drug ki business sida yauduna leire. Masa ai pamde. Nangna na thanda siranen tholakpa numituda. Ai thengnabadagi kanbane. Hojikse nang senju phange saningmuri sare. Ngasidi nangi nungsi pakda iraknaraba hangku eje nangna amukal lutampa. Tampa. Nang aikal lutampa. Aina haizabase nang jabi lutampa. Zetampa. Ayo tabi nate. Kara phagadra khanduna na khoigi narakta leiraga. Na khoi sa saoirame. Va. Nang ayung tangak biu tampa. Ai lale tampa. Ai bung tangak biu tampa. Matung da ula ade. Hato kadam ne khangona. Na sakte ringde. Sa khosala. Nang na fare khana loinari banangi kangududa kana kari yauri haiba ngamde makhoi shu khuna asibu mangna bo hona bagi maral amadi shaw shaw na leri bani tampana dro Kayino nang natumin lady. Kapabo. Ay ni haibadi kumain khangino. Karigi khangoi deba. Nangai khangna basibo ngasi ngarang khaktaro. Nangna soidena phone torokani haibase ai thajai. Haksang dige shu tawdrobo. Tawdre. Mangal, ay lankre. Ay na khuding mapula na laudo na. Chat ke bhaw hairamda na lona na naktay chalaki. Ay na nanganak sinana ba hona ba? Nang di matam chupada, ay ngonda ginatay na ba da honari dudi. Mangal. Nang na haibe am chumame. Phattaba sagi wakal chen base. Mafam khuding makta leirame. Adubu manga. Nangai bu thaso. Ai hojik su leisari ye. Ai amakpu machet amta yaudri ye manga. Karigino dam serious specially de. Hai nang bu thajai. Ado. Aina nanwai. Aina haigi hairaga haiba ngamhodaba wa mane. Ai ngasidi am hainingi. Hayo. Ngasidi amata nate. Chama hayo.
yam luba punsi yuanida. Ngalingai matamdagi nangbu thirakki. Ngasi su adumuk thiri. Hayeng su thikini. Nongma lambida aina haigadawa wado. Haihogdana nangna chachidana. Numito ai kiyam waki. Pumnamakse nangbu nungsibagini. Hojiksu ai nangbu ngairi. Ai nangbu nungsi.